حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة حسن البصري، حضرة عبد الله، حضرة الشيخ أبو قادر الجيلاني، حضرة محمد سلمان الفاتح، حضرة الشيخ عبد الله عبد الله البنجري، ما قصر من اسم الله بن حضرة الشيخ محمد بدر البنجري المشهورة، ومعلمينا وأزواجنا وذريتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأعلي درجاتهم في الجنة، وانفعنا بأسرارهم وعلمهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. اللهم لأبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والمودة على الإسلام بلا محنة ولا امتحان وإلى أبينا وإلى أرواح أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة. وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والمودة على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Dan Allah Ta'ala jua yang menjadiakan daripada sukacita kami dan akan dikau dengan Dia dan dengan ridho Allah daripadanya, hingga tiada suka kamu pada sesuatu nang lain daripada Allah. Kemarin sidin suka itu terbagi tiga, ada sukanya urang nang lupa, ada nang sukanya orang nang senang, ada nang sukanya kepada Allah, tergantung ilmunya. Itu kemarin tergantung ilmu. Lalu ujar sidin bahwasanya Allah Ta'ala jua nang menjadiakan akan sukacita kamu dan akan dikau dengan Dia itu tadi, dan dengan ridho daripada Allah. Apa, Allah Ta'ala jua nang menjadiakan sukacita kamu akan dikau dengan Allah. Nah, itu apabila orang makam ketiga kemarin. Dan orang nang kawa inya sukacitanya itu karena Allah, itu Allah jua nang mambantu. Tapi ilmunya ada, kada kawa pang. Aku ini cinta atau gembira karena Allah, belum tentu. Kemarin di sini senangnya urang nang lupa. Apabila ada banda, senang. Apabila hilang banda, sedih. Nah, itu senangnya urang nang lupa, itu diri masing-masing ya. Ada nang urang senang diberi Allah nikmat, tapi nang dipandangnya, diingatnya Allah, bukan nikmat. Ada nikmat, ada Allah. Ini makam urang kedua. Magin banyak nikmat, magin ingat lawan Allah. Dibari Tuhan bala, ingat jua. Apa aja dibari urang, ini makam kedua. Makam kedua ini ilmunya cukup. Kalau orang yang pertama tadi makam orang awam, apabila ada banda senang, apabila kada ada sedih, apabila ada rajin, apabila kada ada kol. Nah, itu pang. Nang katiga ini kadada nikmatnya. Nikmatnya ada, tapi inya gaib nikmat tadi kepada Allah. Jadi urang nang makam katiga ini babanda kah, kada kah, Nang disenanginya, nang maulah inya senang tu dari hatinya, nang ditiupkan oleh Allah. Ada kita, datangnya senang dari banda. Itu kita nang awam ni nah. Mun ada banda senang, inya berasal dari banda. Kalau bubuhan nang makam dua dan tiga, senangnya itu dari hati. Kenapa dari hati? Karena buhannya ada bisi ilmunya ada. Ini makam kedua dan makam ketiga. Bedanya makam kedua itu ada banda inya ingat, diberi bala inya ingat dan sukacita karena ilmunya ada. Kalau kita kada ada. Mun ada banda, inya tahu ada banda. Ada duit senang, kada ada duit datangnya dari banda kita dan sedihnya dari banda. Kalau makam kedua ketiga kada kawa diulah-ulah. Ilmunya ada dahulu, tauhidnya langkap, fikihnya langkap, ilmu hatinya langkap, makrifahnya langkap. Nya nang senang dari hati itu nang ditiup oleh Allah, bukan senangnya lawan nang baru. Itu kabar yang sudah diceritakan. Lalu jar sidin, wallahu yaj'alu farhana wa iyyaka bihi wa ridha anhu wa alla yaj'alna minal ghafilin wa an yaslaka bina masalikal muttaqina biminannihi wa karamihi. Dan Allah Ta'ala jua nang manjadiakan sukacita kamu dan akan dikau dengan Allah. Jadi nang maulah sukacita itu intinya itu jar sidin sukacita lawan Allah, Allah bukan lawan nang lain. Ada kita diberi sehat, senang, melihat benda tadi. Diberi sakit, sedih. Kalau bubuhannya ini tadi kada, nya kadada benda itu lagi nang diingatnya karena ilmunya baisinya. Lalu inya kadada lagi lawan benda nanta. Sukacitanya itu karena pinandu lawan Allah. Lalu inya senang. Dan senangnya ini pada sesuatu nang lain daripada Allah. Inya suka kepada Allah. Lain pada Allah kada suka. Maksudnya apa? Apabila inya kada ingat, kada suka. Maksudnya, biar duit banyak, amun inya kada ingat, kada suka. Ini makam urang itu tadi. Orang kawa makam kaya ini ilmunya cukup. Sukacita mereka, suka kamu pada sesuatu nang lain daripada Allah, dan tiadalah, dan tiada ridho kamu kepada sesuatu nang lain daripada keridhaan Allah. Allah menjadiakan akan sukacita kamu dan akan dikau dengan Allah, dengan Dia. Nah, jadi kawa urang tu kawa sukacita lawan Allah, Allah jua mambantu bagi urang nang ada ilmunya di situ, bukan karena kalau orang makam dua tiga ini kalau umpama gara-gara ilmu, kada. Ilmu itu sekadar kandaraan, kandaraan aja, bukan diingkutinya, pahadangan aja, pahadangan menuju tempat tujuan. Apabila sampai ke tujuan, kandaraan kada dipakai lah. Nah, itu. Tapi ilmunya wajib dicari, ilmunya wajib dikuasai. Tapi apabila sudah menguasai ilmunya dan maamalakannya, apabila ilmunya menguasai, maamalakan, mun ilmunya ada, mun kada maamalakan, kada kawa jua. Kada kawa jua. Nah, itulah fungsinya maamalakan ini ngarannya murabbi. Nah, terus ada murabbinya nang mandidik amal nang tu. Nah, tapi urang tadi kamarian syaratnya apa? Urang dapat murabbi dengan syarat fikihnya bujur, ilmu hatinya bujur, paling uyuh banar sampai tauhidnya bujur. Lalu jar sidin, dengan inya ilmu ada dan maamalakan itu tadi, lalu inya tahu nang disukacitai ini kadada lagi nang lain bagi inya nang sudah sampai di Siddhartha. Namun kita sekadar mendangar kisahnya aja. Kanapa jadi babuahannya kaya itu? Karena babuahannya tahu lambat laun kita ini nang ngaran baharu pasti baharu. Nang arti baharu dari sesuatu ada menjadi tiada, dari kadada menjadi tiada. Hari ini hidup, esok mati. Mati ini pasti batamu nang maha kekal. Siapa nang maha kekal? Allah. Allah itu. Nah, karena inya tahu nang maha kekal Allah, lalu lagi hidup ini inya pikirannya, pikiran, maksud pikirannya ilmunya ada, jadi diamalakannya, nah, tah. Lalu inya tahu suatu saat inya kada usah mahadang mati, hidup ni aja selalu lawan Allah. Allah. Mati itu maginnya, ka mana bukahnya lagi. Nah, urang nang tamu kada tahunya. Lalu kadada lagi nikmat banda, ada kita masih nikmat banda, ada banda senang, kadada banda sedih. Cuma ilmu kita awamnya sudah. Ilmu berasal dari benda, bukan dari hati. Kalau dari hati itu kan ilmunya ada orang. Lalu lain daripadanya dan tidak kamu suka akan sesuatu lain daripada Allah, ya kan? Dan dia dan dengan ridhonya daripadanya, hingga tiada suka kamu pada sesuatu nang lain daripada suka kepada Allah. Jadi makam dua dan tiga kaya itu. Magin banyak baisi banda, magin ingat lawan Allah. Dia magin banyak diberi musibah, magin banyak lawan Allah. Allah. Ini makam kadua. Apabila ada barian, ingat inya. Makam kadua itu. Kalau makam pertama, mun ada banda, hanyar ada. Mun kalau kadada banda, kada ada. Dan itu pun dari banda, makam nang urang awam kaya kita nih, dari banda. Magin banda itu babanyak, ya lah. Magin banda babanyak, magin senang. Senang lawan apa? Lawan banda. Padahal sudah tahu banda ini asalnya tiada, nang ngaran baharu tu tiada, kembali kepada tiada. Banyak bisi banda, hari-hari habis jua, habisnya macam-macam. Nah, itu tuh. Cuma kita ini kemarin dipadahkan gembiranya orang nang lupa. Maksudnya itu tuh. Kalau makam orang kadua, beda. Inya ilmunya ada, fikihnya bujur, tauhidnya bujur, ilmu hatinya bujur, lalunya tahu, lalu diamalakannya. Apa aja dibari nang babanda kah, kada kah, tahu Allah membari, senang tarusnya. Ada kita kada kawa senang karena ilmu kita bukan dari hati, tapi dari banda. Ada banda senang, hilang banda semakin badikit banda, makin sadih. Kalau orang makam kadua ini bedanya fikihnya bujur, ilmu hatinya bujur, tauhidnya bujur, maamalakan pun. Pulang kamarin paling uyuh banar maamalakan 8 tahun. Lalu jakanya ilmu itu barikit inya, lalu dibari Allah banda, ingat. Dibari Allah penyakit, senang. Senang tarus selama dibari. Apa aja dibari Tuhan, nang nyaman senang jua inya, nang sadih senang jua. Tapi urang nang makam kadua nang serba senang ini bailmu. Kada nang kada bailmu. Ilmu hatinya tahu ada berapa, pembagian ilmu hati ada 12, 24. Belum lagi karena ilmu fikihnya ada berapa, anu, berapa rukun Islamnya. Belum lagi tauhidnya, belum lagi nang lainnya tuh. Lawan latihan, latihan, latihannya, lalu cukup ilmunya. Dibari Tuhan nang nyaman, senang jua inya. Dibari nang sadih, senang jua. Senang jua. Karena inya Bailmu, ujarnya nang kawa mambari ni Allah, nang nyaman kah, nang kada kah, Allah nang kawa mambari. Saurang kada kawa jua manolak. Kada kawa jua saurang manolak. Jar Tuhan hari ini garing, kawa lagi manolak lah. Kawa, makanya sudah hari-hari ini makam urang kadua, makam kadua, kada kawa ikam manuruti. Ikam makam pertama gin untung aja dah. Senang nang urang nang lupa, mun ada banda senang, mun kadada dibari sehat senang, dibari garing sedih. Kalau makam kadua ni kadada lagi perbedaan antara nang nyaman atau nang sakit, karena inya ilmunya ada. Mun kita ilmunya kada tahu, Allah bersifat kuasa, Allah bersifat iradat, belum lagi ilmu hatinya, ini makam sabar, ini makam syukur, ini makam ridho, ini makam husnuzon, belum lah. Belum lah. Jadi makam orang kadua ini dibari banda atau kada, dibari nyaman atau sakit, inya senang. Senang lawan nang mambari, bukan mamandang pambari, bukan mamandang pambarian. Ini makam kadua tertinggi pada makam pertama. Makam pertama itu taitihi nang kalihatan. Nah, makam kadua ini kada mamandang nang kalihatan, tapi nang dipandang nang mambari atau nang kawa mambari itu cuma satu aja orangnya. Orang bersifat wujud, orang bersifat kodrat, orang bersifat iradat, itu nang mambari ini entah. Kalau zahirnya macam-macam, ada manusia nang mambari lewat manusia. Cuma pada intinya nang itu nang mambari makam kadua, makam katiga lebih lagi. Makam katiga lebih lagi, bukan memandang benda, bukan memandang pemberian, tapi nang mambari, nang dipandang. Arti dipandang tu diingatnya. Dapat apa, timbul langsung ingatan, bukan diingatakan, timbul langsung. Kenapa jadi timbul langsung? Ilmunya cukup. Ilmunya urang cukup, latihannya cukup, pengamalannya cukup. Kamarian ikam belajar baca Quran aja nah tah. Belajar setahun huruf. Apa tah? Itu gin seorang tergantung seorang sampai di mana kerajinan, sampai di mana mutalaahnya. Apabila belajar pahadangan di hadapan guru aja, bulik kena kada diulangi, kada mau dapat dah. Kada mau dapat. Walaupun umur ikam 1000 tahun, tetap kada dapat. Satu. 3 tahun belajar Quran, maamalakan 3 tahun jua. 3 tahun itu membaca jua. Setahun belajar huruf, 2 tahun belajar membaca beserta tahu hukumnya. 2 tahun tamat tah. Dari alhamdulillah sampai qul huwallah sampai wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. 3 tahun dari awal belajar huruf sampai tuntung belajar baca Quran. 3 tahun belajar sambil membaca, 3 tahun pulang maamalakan nambah 6 tahun, sabuting tu aja. Apabila kada amalnya, kada dilatih, kada mau bari. Urang tu belajar silat, itu aja. Urang belajar silat tu, mun sekadar belajar, bulik di rumah kada dipraktikakan, kada dilatih, barikit lah. Kada. Kaya itu jua. Urang handak main bola, handak mahir, bola itu di higa awak, haratan guring diulah bantal, bangun guring tailan, bola nang dijapai. Kalau tu banyak. Nah, kalau urang bahari mangaji kitab atau belajar, urang bahari berbantalkan nyiur, berpenakan apa banyak? Berpenakan bilah lidi. Orang bahari. Tuntung belajar bulik ka rumah mandaras pulang. Nang dulah bantal nih. Nyiur. Jadi nyiur tu kalau kita kada kawa usik sedikit tagugur licin, apabila tagugur tabangun mambaca Quran, urang bajuang dah. Ikam baca Quran, hari ini baca, bulik di rumah kada lagi, ah, kada dah. Taharat kakanakan nang belajar Iqra kena. 3 tahun belajar Quran, 3 tahun maamalah. Pas sudah tuntung 3 tahun, 3 tahun pulang maamalah sorang mambaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sorang tuh. Nang 3 tahun pertama itu sambil belajar, sambil mampraktekkan di rumah. Sampai kena tamat baca Al-Qurannya itu dua si guru, anggap 3 tahun dari belajar huruf sampai Al-Quran sebagian tamat membaca. Bulik ka rumah kena tuntung 3 tahun, 3 tahun jua maamalakan, tapi sudah tahu hukum-hukumnya, ini hukumnya ini, ini hukumnya ini, tanwin, at-tanwin atau nun mati apabila bertemu huruf hijaiyah. Hijaiyah ini terbagi sekian-sekian, apabila ini mim mati tetamu huruf hijaiyah ada terbagi kepada empat hukum, tahu. Jadi pada waktu membaca tu walaupun bacaannya kada tapi bujur, tapi tahu hukum. Arti kada tapi bujur tu apa? Katuhaan sudah bala. Nah, kaya itu tah. Tapi tahu hukumnya. Ini sudah bacanya kada bujur, hukumnya kada tahu. Nah, tahu. Ah, gini ya. Itu nang pikirnya aja tah. Kalau belajar berwudu ke mana? Berwudu setahun. Dan praktek di bawah bimbingan. Sambil belajar di rumah diulang-ulang setahun tah. Sambil belajar, sambil diulang-ulang setahun tah. Tuntung setahun tu, setahun pulang sorang maamalakan manyorong. 2 tahun. Ada satu makna. Apabila ikam sekadar belajar, kadada melatih untuk diri sendiri, jangan harap. Lihat aja tuh para orang soleh, para aulia, mereka memperbanyak riyadhah. Ya Allah, ya Allah, riyadhah sorongan-soronganan nang malah sorang nang membiasakan diri sorang, sorang nang mendidik diri sorang. Bukannya mahadang perintah si A, si B lah lagi, kadada. Kadada. Diri sorang aja lagi, mendidik diri sorang. Itu kada jadi Allah. Amun nang mahadang, kada mau. Aku mahadang hidayah Allah, apabila Tuhan membari, melihatlah nyawa. Aku mahadang Tuhan ja mambari hidayah, batangan garang Tuhan. Kada sorang-sorang jua mahadang, kada mau. Kada mau. Ikam tuh nuntut ilmu, bagana aja, dapat nah. Ada. Bajalan kada? Kada bajalan, kada dapat jua ikam. Itu pun belum tantu. Belum lagi amalnya ikam. Jadi untuk nang jadi orang soleh itu, amun nang setahun 2 tahun awam banar, awam banar aja. Apalagi handak duduk makam kedua, makam ketiga, sebagaimana sukacita orang kedua atau orang ketiga. Dan mereka itu ridha pada Allah, pada nang lainnya, bahwasanya dijalankan, dijalankannya mereka itu juga jua karena Allah jua menjalankan. Karena Allah jua, karenanya kita daripada segala jalan orang-orang nang bertakwa, yang takut mereka akan menyekutukan Allah, dan jalan mereka nang takut akan berbuat maksiat. Pahamannya apa? Ayo, baca itu. Bacanya apa? Wa alla yaj'alna minal ghafilina wa ayyaslaka minna masalikal muttaqin. Maqam kadua dan maqam katiga. Maksudnya kaya itu. Maqam urang dan satu, dua, dan tiga, dua, dan tiga. Mereka suka mereka kepada lain daripada Allah, dan suka mereka kecuali nang dicari oleh mereka karidaan Allah. Allah mambari kita umpama nang kada nyaman, berarti itu pang nang diridai itu bagi urang nang maqam dua dan tiga. Mun kita masih malah, masih kada hakun. Ya kalo lah. Kada manarima, ada aja, ada ujarnya. Kaya apa maka ikam kawa lah menolak wirid hari-hari dibaca. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Apabila Allah menolak daripada sesuatu nang sampai kepada seseorang, walaupun nang handak menyampaiakan di saduniaan, manusia, jin bakumpul menyampaiakan sesuatu lawan si A, tapi ujar Allah kada, tetap kada sah. Ini makam kadua kati. Apabila pulang manusia saduniaan, saduniaan, tambah jin, tambah macam-macam, tambah binatang, pokoknya saduniaan. Nang ngaran saduniaan ini bukan batunggal manusia, kada batunggal manusia aja, nang bagabung barataan supaya apa, nikmat umpamanya, anggaran nikmat ini kada sampai lawan si A. Ujar Allah sampai, tetap walaupun saduniaan tetap sama. Ini urang makam kadua, katiga. Mun kita ini makamnya makam akal-akalan hanya, apabila masuk akal hanya. Lalu mereka ini, karena pada segala urang nang lupa itu daripada ingatnya, dan nang suka mereka kepada nang lainnya, dan nang redho mereka pada nang lainnya, dan bahwa dijalanakannya jua mereka itu karenanya kita itu dari segala jalan urang nang bertakwa. Dan urang nang takut mereka, takwa itu artinya nang takut, dan daripada mereka itu takut akan syirik. Nah, jadi intinya kaya ini, makam satu itu dihitung syirik. Nah, makanya, ya apa ya? Makanya kan kemarin diceritakan, cakanya urang itu nah bujur lagi hidup ibadahnya nih. Ibadahnya bujur, mati. Lagi hidup di dunia, urang ini tertinggal waktu, kada apa, kada apa, kada, mati. Tetap pukul malaikat. Kenapa? Ya, nang kaya itu tadi pang. Nang bujur ilmunya aja dipukuli malaikat. Apalagi nang ilmunya sekadar lalihatan dadangan. Dadangan. Syiriknya atau senangnya urang nang lupa ada benda senang. Inilah mereka bukan jalan orang nang bertakwa. Kenapa kada bertakwa? Karena itu hukumnya makam urang syiriknya tuh. Arti syiriknya apa? Apabila ada benda senang, senang lawan si benda, berarti syirik. Kalau nanti berarti tadua nang maulah senang. Nang mana aja nang maulah ikam senang? Benda. Bukan Allah. Takuni ja. Ikam duit hakun lah banyak, hakun duitnya. Harta banyak, hakun lah, hakun. Kaya itu kalau berarti inya dalam hatinya pada secara kasarnya entah secara halusnya. Ya, kalau nanti nang kuasa adalah si benda. Nang bakuasa si nikmat tadi. Nah, inilah makanya makam pertama itu dikatakan kada termasuk orang yang bertakwa, malahan termasuk orang nang, nah, jadi orang awamnya. Ya, ya. Kalinya. Kada usah nang masalah nang itu, nang ibadah luarnya aja lah dahulu. diajab di kubur. Padahal urang penyambahyang. Padahal urang tu kudunya bujur beguru tu. Kan beguru paling banyak diajab di kubur. Kenapa? Karena bakamih kada tiis. Nah, itu aja tuh. Kenapa jadi kada tiis bakamih? Kada baguru. Intinya kada baguru. Nah, itu. Arti kada baguru tu bukan makamihnya netu, wudunya kada bujur. Coba baguru bujur-bujur, belajar bawudu. Pas si guru nang menjelasakan, ujar si guru, nang ngaran najis, najis kecil, hadas kecil, satu adalah keluar salah satu dari dua jalan. Apabila nang ini keluar, maka wudu batal. Lalu si guru malajari di dalam kitabnya kena, kitab masalah bawudu, artinya babul qada, qadail hajat, bab cara-cara membuang ada kalo caranya tah. Kan amun seorang kada tahu caranya kaya apa? Satu, si guru kan belajar kalo tah. Arti belajar bawudu itu bukan bawudunya itu. Nang ngaran bawudu tu salangkapnya. Arti bawudu itu artinya apa? Suci kalo tah. Kan belajar bawudu, arti bawudu tu apa? Kadada hadas, kadada najis. Belajar masalah najis, si guru tah. Nah, makanya dalam kubur tu urang banyak kana ajab gara-gara bakamih kada tiis. Kenapa jadi kada tiis tu? Kisahnya kada tiis, artinya biar wudunya bujur, tapi tata cara qadaul hajatnya kada bujur, diajab tu. Nah, diajab urang. Kada usah ilmu nang lain entah, nang itu aja entah. Ajab pulang sudah. Apalagi pulang kena wudunya kadada gurunya. Qadaul hajatnya kada belajar, cara bakamihnya kada belajar, cara membersihnya kada belajar, cara mamiciknya kada belajar. Parai, biar wudu ikam bujur, pas kada tuntung bawudu, titik satitik dua titik. Ini terkadang lalakian nana, babinian kada mau. Kenapa? Lihat keran, Pak. Apabila bakeran, berarti lalaki. Nang mau titik tu kan nang bakeran, kadada pang nang sambungannya. Kadada. Nah, ini salah paham mangaji. Kira tadi belajar bawudu, wudunya aja tadi belajar. Tapi tata cara hadas, membersih hadas, mbak, kada, nah, luput nento, luarnya nento tuh. Makanya jadi orang-orang awam, kasihan pang orang awam. Al awam kal hawam. Orang awam nang kaya jangkrik, loncat-loncat. Awam nento. Makanya sidin orang-orang nang makam kedua dan ketiga itu mereka tergolong daripada jalannya orang nang bertakwa. Arti bertakwa itu selamat dari syirik dan selamat dari maksiat. Kalau makam pertama nyata syirik, syiriknya. Bujur aja pang, ujar muntung, Allah Tuhanku, Allah Tuhanku. Tapi dalam hati mun ada nikmat senang banar. Hilang nikmat sadih. Kalau makam orang kadua dapat nikmat ingat lawan Allah, Allah, habis nikmat ingat lawan Allah, Allah, kada dibari nikmat ingat lawan Allah, kadada sadihnya jadinya. Mun awam ini tadi, ya nang sadih sadih tarus, taungut aja hari-hari. Makanya para aulia itu, ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Buhan para aulia-aulia Allah, orang-orang soleh, la khaufun alaihim, mereka itu kada suah takutan. Kada ada takutan lapar, takutan kada baduit, takutan kada barajaki, kadada. Dan mereka itu alaihim walam yahzanun, kadada bisi duka cita. Kadada bisi duka cita, apa nang diduka cita, dibari nang kada nyaman. Ingatnya, tapi urang nang makam dua tiga bailmu, mun kita taungut, hilang kendaraan mun taungut nah, takam. Takam. Kalau bubuhannya nang makam dua ini mah, takam jua. Tapi satumat. Baduduk satumatnya. Ingat? Nang kuasa urang jua, nang mambari urang, nang kuasa, nang maambil urang jua. Mun kada sidin, mun Allah nang mambari, Allah nang maambil. Siapa nang kawa? Nang basifat kudrat tu saikung aja Allah jua nanti. Itu hati bubuhan nanti. Nah, makam orang kadua, ketiga, oh, makam pertama ni kada. Ada benda, senang. Kadada benda, sedih. Dibari nikmat sehat, himung. Dibari garing, kada mau. Kada mau. Kalau makam kadua, katiga, urang bailmu. Makam kadua itu paling uyuh banar dari fikihnya. Hatinya tauhid, tauhidnya paling uyuh banar tu. Jadi inya kada lagi dibari banda, ingat tu Allah, dibari nikmat, ingat tu Allah, dibari apa aja ingat lawan Allah. Allah kada basasadihan lagi. Ini makam kadua, nang dipandangan nang mambari atau barian dari si pambari. Nah, makam katiga ini beda lagi. Inya kurangan dari hati jua. Karena ada ilmu dan maamalakan lawas. Ikam belajar Quran tadi 3 tahun, 3 tahun maamalakan dulu. Berarti 3 tahun tamat, 3 tahun maamalakan. Maginnya nang kaya fikih, kena 2 tahun belajar, 2 tahun maamalakan, 4 tahun jadinya. Maamalakan tuh kada apa-apa, kada diamalakan babulik, bamanya belajar bulik, katakan ya. Itu seadanya, ya, nah, ilmu tu kada barikit. Lalu ilmu tu masuk kanan, keluar kiwa. Kada mau tagana inya, nah. Lalu kadada ingatan apa-apa di kepala tu. Los. Kalau makam kadua, ketiga ini urang paling uyuh banar dari fikihnya, hatinya tauhid, tauhidnya. 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, 6 tahun urang kawan latih-latih, latihnya. Kada sekadar belajar. Makam katiga, kaitu jua. Makam katiga ini dapat bimbingan dari murabi mursyid. Jadi amalnya ada nang memimpin, ilmunya ada nang malajari bubuhannya nih. Kalau kita, kayapa urang handak mandidik, kayapa handak malajari amal, kayapa handak malajari ilmunya, mun sorang aja kada tapi bayanglah, belajar nang wajib-wajib aja kada mau jua. Lalu akhirnya bubuhan nang dua tiga ini nang salamat jalan urang batakwa, salamat dari syirik, salamat dari maksiat. Kalau makam pertama tadi mana syirik, mana maksiat. Nah, syiriknya napa? Menyekutukan Tuhan lawan pambarian, mun ada benda senang, bukan Allah nang mambari senang. Nah, apabila garing, sadih, kada hakon. Ya kalo tak? Apabila sadih ini penyakit pang, garing ini penyakit kada nyaman, handak waras. Kalau tu orang awam. Kalau orang makam kadua beda, ilmunya ada, nya kawa mambaca karena ada ilmu, ilmu itu jadi timbangannya pun orang. Kalau kita kada ada ilmunya, lalu ai nah, kada mau menerima, kada mau menerima, lalu hukumnya maksiat, maksiat lawan Tuhan, maksiat lawan Tuhan tarus kita tuh. Tapi maksiat, mbah sudah tahu, nah, itu tuh. Ibadah luarnya kaya apa, ibadah hatinya kaya apa, ibadah tauhidnya pulang kaya apa, tiga ilmu nanti kalau tahu menurut. Hanyar kawa makam kadua. Apabila di bawah itu dikatakan syirik dan maksiat. Wah, buktinya kena. Di bawah pada nang itu tuh ada manusia himung, saurangan, kasunyian, sadih. Tahu tak? Makam awam jadi itu. Mun ada manusia himung, kanapa himung? Ada kawan, ada bapander, rami. Pas takana saurangan, sedih karena kasunyian. Inilah orang awam. Maksiat jua sudah, maksiat pokoknya. Nah, bila maksiat, mbah, nang maulah sunyi, nang maulah rami, nang maulah suka, maulah sedih itu bukan banyak manusia atau kadada manusia. Manusia itu. Cuma ikam kayapa aja tetap kada kawa, kada kawa. Nah, kecuali ikam ilmunya cukup. Tiga ilmu nata. Fikihnya aja dulu, paling uyuh banar tu, 4 tahun nya tu. Uyuh banar dah tu. Baudu belajar apa-apa dari nang hukum-hukum nang fikih tu. Dari baudu, minum banyu, najis apa, qadar hajat. Sambil belajar, berapa tahun belajarnya itu tah. Sambil belajar, sambil maamalakan hari-hari. Tuntung maamalakan hari-hari, anggap setahun, setahun setengah. Tuntung setahun setengah, tambahi pulang setahun setengah seorang maamalakan seorang. Supaya ilmunya itu barikit di awak seorang. Ini kada, bulik ke rumah, timbai bukunya, mana diingatakan. Akhirnya apa? Apa aja gurunya sama tu kisahnya, ada nang guru lah, ada ingat, ada ingat ulun. Ada ingat, oh. Ada ingat. Ada ingat. Berarti belajar ke mana? Kalau orang makam katiga itu, itu di bawah bimbingan murabi mursyidnya. Kita ini coba, coba. Al-Quran belum bujur, baudu belum bujur, tidak qadar hajatnya belum bujur, menyelamatakan diri di alam kubur aja masalah bakamih belum bujur. Orang nang paling banyak diajab dalam kubur itu orang nang, orang penyembahyang tapi diajab, pemuasa tapi diajab, umrahnya 1000 kali tapi diajab urang jua, hajinya berpuluh-puluh diajab urang jua. Kenapa? Sakalinya bakamih kada teh, kada berasih. Nah, makanya mangaji fikih dulu ikam, cari gurunya, belajar, baudu belajar, mambarasihi najis belajar, apalagi lalakian cara bakamih belajar. Mun babiniannya kada papa bakamih, mun lalakian pakai selang, pakai anu tu nah, pakai keran, bakeran. Kerannya bisa jedol. Balum lagi kena pulang hatinya, syukur, sabar, apa, baguru pulang di situ kan. Cari pulang, nah, mun ikam handak, mun ikam handak, mun ikam handak nang kaya itu aja, kaya itu jua, itu jua, gitu. Cangkal bagawi, banyak baharta, cangkal bagawi. Nah, itu mun ikam cangkal mencari ilmu, ilmu itu bukan mahadang, tapi dicari. Kada ada pang ilmu datang ke rumah. Ada apa aja? Tidak ada. Lalu di sini makam kedua dan ketiga ini, mereka ini kadada lagi hukum syiriknya. Apabila kadada hukum syiriknya, masuk alam kubur nyaman banar. Hari bahasanya apa? Nyaman banar. Di dunia hidup aja nyaman banar. Kadada urusannya. Dibari nikmat duit kada kah, baduit kah kada kah, dibari nikmat sehat kah kada, kada ada urusannya sih. Tetap inya lawan Allah urang, kada kita kada, kada baduit. Itu dia benda kalau tadi lah. Kalau makam kadua katiga beda, kalau makam kadua mana ada benda, ingat nang Allah. Apabila dibari ingat. Dan ini kada kawa diulah-ulah makam dua tiga ini. Urang kada kawa maulah-ulah di situ. Kenapa? Itu sesuai ilmunya, sesuai takaran ilmunya di situ. Dan mereka dua tiga inilah nang dikatakan mereka selamat dari syirik dan selamat dari kemaksiatan. Bamaksiat itu kan durhaka kalo tuh. Arti maksiat itu durhaka. Bas, tahu aja sudah. Tahu aja. Bah, tahu aja itu apa maksudnya? Seorang lahir kada membawa apa-apa. Yalah. Imbah sudah konon dibari nikmat, berarti ada nang mambari. Seorang hidup aja dihidupakan, oh, ada nang lebih hebat. Apabila nang mahidupakan inya, berarti urangnya ada. Karena ada urangnya cari ilmu. Nah, itu. Tapi sebelum mencari ilmu urangnya, ilmu urangnya, ilmu nikmatnya dahulu. Ilmu nikmat itu apa? Nang benda. Nikmat tu kan kalihatan kalo. Ilmu nang kalihatan dulu. Makanya ilmu tu tabagi tiga. Ada ilmu nang kalihatan, ilmu fikih ngarannya. Tuntut dulu, kena ilmu nang saparuh kalihatan, saparuh kada, ilmu hati ngarannya. Nang kada kalihatan lalu, tauhid ngarannya. Tiga ilmu nang ada dan diamalakan nanti. Mun ada guru, gurunya nang maamalakan, misalnya, apa wajib? Kada wajib. Dan menjauhi mereka itu akan segala dakwaan atau sangkaan diri dengan segala kata-kata yang tiada faedah dengan nikmatnya tadi, maka mulialah dan mulia dan kembang kemuliaannya yang sempurna. Nah, itu dari Allah. Itu orang nang bapandangan nang kaya itu orang makam dua tiga. Dua tiga makamnya nyata. Kalau nang satu kada ingat lawan Tuhan, kada ingat apa-apa, ingat lawan nang kalihatan, makin banyak nang kalihatan, makin himung. Jadi lawan nang himungnya ini lawan nang kalihatan. Kalau dua tiga, nang inya itu maulah himung tu bukan nang kalihatan, tapi dari hati bubuhannya. Ada nang satu, nang makam satu ini malihat dari luar, ada benda, hanya benda banyak kalihatan, senang timbul, tapi timbulnya ini karena benda, habis bendanya sadih, maksiat. Aku demikian itu, tiada dengan sabab dan tiada dengan ilat atau perantaraan atau alasan. Karena bahwasanya barang yang ada kepadanya tiadalah diperoleh dengan keduanya, dan tiada diperoleh keduanya itu dengan dia jua. Maka sempurnalah kitab. Wabillahi taufiq. Habis kitabnya. Tamat kitabnya. Sisanya ini kena munajat atau doa atau munajat Ibnu Athaillah Al-Askandari. Habis dah masalah kitab Hikam. Jadi kitab Hikam ini terbagi tiga. Satu isi kitab, nang kedua masalah suluk. Masalah suluk ini ya, masalah yang dibaca ini tadi. Suluk tuh kemarin kan sidin menulis itu sebagian kitab karena permintaan kakawanan sidin tentang masalah suluk kepada Allah. Kita sekadar mendangarakan, mengambil barakah. Kenapa? Karena keilmuan kita jauh banar. Kenapa jauh? Kasan keperluan kita aja kita belum membujurakan. Itu masalah suluk kemarin. Habis itu, yang ketiga ini masalah munajat atau doa dari si pengarang kitab. Dan kata Syekh radhiyallahu ta'ala anhu di dalam menyatakan munajat bagi Tuhannya. Nah, jadi Ibnu Athaillah ini maulah doa atau munajat kepada Tuhannya, dan hanya saja telah dikandung akan dia segala makna yang ada di dalam kitab dan dipertaruhkan hak kenyataan akan Allah Ta'ala akan dia daripada segala rahasia nang ajaib-ajaib. Artinya, seluruh isi kitabnya ini sidin bahandak ada isi mana? Isi munajatnya. Jadi siapa nang membaca munajatnya ini atau doanya ini dibaca, dibaca, maka dibarilah seluruh makna nang ada di dalam, jadi maksudnya kaya ini, anu, doanya ini mengandung, isi doanya ini mengandung makna isi kitab. Itu maksudnya, tak? Tapi ada tapinya, biar ikam membaca mun wudu balum bujur. Kada kawa jua. Mau kana. Jadi jar sidin mun urang nang apabila membaca munajat ini, maka seluruh makna nang ada di dalam kitab terkandung di dalam munajat sidin ini tadi. Sampat lah pian, Pak Haji, mendapat, mengambil ijazah munajat Ibnu Athaillah Al-Iskandari paling uyuh banar di wadah Guru Sukriun. Pernah lah? Ada, ada. Itu paling uyuh aja. Nang mamagang sanadnya tuh daripada munajat ini batiga dahulu. Almarhum Guru Syarawi Hamdan, karena sidin mengambil jalur tasawuf dan tauhid. Tuh, sangat mulia sih. Nang lainnya baisi jua, cuma nang babuhan nang ini tadi, ini nang lebih menimbulakan masalah ini, menimbulakan masalah itu. Jadi dari Sanad Mulia pecah kepada beberapa, ada tiga, ada empat, banyak dan mengambil ijazahnya itu, mengambil sanad ijazahnya itu. Cuma nang hidup tertinggal sorangan, nah, yaitu Sukriun. Jadi hidup lagi, yang lainnya mati, meninggal habis umur. Nah, tuh. Sanad dari ijazah membaca dari munajatnya Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Dari Saman Mulia pecah kepada beberapa murid-murid nang maambil munajat itu tadi, termasuk Teguh Sakumpul kan itu, nang lainnya. Karena nang lainnya meninggalan, tertinggal Sukriun Unus. Jadi sidin aja lagi nang maingkuti. Jadi munnya minta sanad ke situ, ngalih ikam. Ikam dites sidin wudu ikam. Makanya aku sebelum buhan ikam ka sana, baik aku padahakan dulu. Karena yang diambil sanad ijazah ini bukan ilmu luar. Ikam kada usah, kada usah masalah ilmu luar. Ikam handak belajar qiraat, membaca qiraat Quran tuh. Sebelum ikam maambil qiraat, ambil handak belajar qiraat, nah, si guru ni maitihi dulu bacaan Quran ikam. Paling uyuh banar suara malawanakan. Nang kadua, napas panjang. Nang katiga, tahu hukum-hukum tata cara baca Quran. Dari nun mati, mim mati, anu, mad ada berapa, mad sawilan, mad terbagi berapa. Belum lagi nanti tahu lah. Hanya kawa handak belajar qiraat. Qiraat. Nah, ujung-ujungnya kana wadduha, wal laili idza saja. Anak ikam bakiraat Quran aja kan, bacaan Quran ikam duiti urang dulu. Atau ikam harus belajar kiraat nah, handak belajar mangaji, handak belajar mangaji balagu aja kan. Kada usah balagu, jar urang baca pang dulu ikam Quran ikam. Auzubillah, auzubillah. Jar si guru, billah ini. Jadi guru kaya ini aja sudah ikam. Jadi mangaji balagu di alam akhirat ja kena sudah. Alam akhirat, alam kubur aja. Jadi makanya apa guru? Kena aja lah ngaji balagu. Bujurakan nang ada aja lu, lancaran, lancari nang ada. Nah, itu ada. Imbah belajar balagu, baca anak. Alif lam ma. Alif lam ma, alam ma. Alama. Yo alif lam mim, alama jinya. Hah? Belajar balagu entah. Juang. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fih. Jurang za, dzalikal kitabu, ujar inya, jalika bunyi jim. Imbah didangar inya mambaca bunyi jim, bukan bunyi zai. Dzalikal kitab. Adanya baca jalikal kitab. Ada urang huruf jai itu kaluarnya di antara ujung ilat. Inya mambaca mamakai bunyi jim di sasala di ujung gigi geraham, ilat geraham, di situ kaluar huruf jalikal. Ada urang zalikal gitu. Handak belajar mangaji balagu tuh. Ikam handak bisa minta sanad dua Sumber Yunus, garingan jua pang urang. Tapi ikam dites sidin, madahkan dulu aja. Tesnya kena Al-Quran. Udah sidin sebelum ambil nanya. Apabila Quran aja kada bujur, sini ikam handak baca nang ini nah. Kan ini doa kalo lah. Nah, doa, doanya panjang nih. Nah, ada berapa tuh? Salambaran itu. Doanya panjang. Bunyinya kena Allahumma dallani bika atau dullani bika alaika warzuqni minan nabati inda wujudika ma aqwana bihi muta'addiban baina yadaika. Tadi satu belum lagi kena nih. Munajatnya tuh. Kan bahasa Arab lah tah. Kamu minta di sini. Di sini aku kada usah masalah kitabnya gen. Anu, wudu berapa? Contohkan dulu aja. Nah, aku madahakan aja pang. Nah, madahakan nah. Kena batuntung wudu, bakamih kaya apa kami sidin. Apabila anu kaya ini kaya apa basuhnya, apabila kaya ini kaya apa basuhnya, apabila taparancing kaya apa basuhnya, apabila anu tatitik kaya apa basuhnya, kaya apa ikam manjawab? Batakun, kaya apa ikam manjawab? Sidin kada manakuni masalah kitabnya, masalah nang lain tu pun sidin. Masalah ilmu kali ha, ya. Mana ikam belajarnya? Wudu kaya apa nya sidin? Kaya ini jua. Siapa malajari? Kadada. Suruh sidin bulik. Aku di sini basuara nah. Sidin bulik. Untung sidin wahini tuha. Caranya bahari kam suruh sidin bulik. Apabila syarat nang diajuakan sidin tah, kita kada kawa, suruh sidin bulik misalnya. Intinya suruh sidin bulik tu pang. Tapi apabila ikam mengamalkan doa ini tiap subuh atau sebelum subuh, ini kan disyaratkan biasanya tuh, siapa nang membaca ini maka Allah membukakan, menampaiakan dirinya, tabuka hijab, tabuka kisahnya. Ilmu laduni dapat, seluruh makna nang ada di kitab dapat. Dan ditaruhkan, dipertaruhkan oleh Allah akan dia daripada segala rahasia, diberi Tuhan di dalam hatinya ilmu rahasia, rahasia. Ilmu rahasia. Ilmu rahasia itu ya nah, ilmu nang ada dalam kitab ini. Dibari Tuhan ilmu rahasia nang ajib, ajaib, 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 nang kadada di buku, nang kadada di kitab, nang kadada diajarakan urang. Karena telah dibukakan atasnya di dalam, dari, di dalam pada yang menunjukakan ia akan nang bujur, sharih itu nang benar. Dan berkata Syekh Zaruk, Syekh Zaruk ini salah satu ulama jua, aulia Allah, ulama pun orang saleh, ulama orang saleh pun ahli di dalam tiga ilmu. Arti tiga ilmu itu artinya fikih itu sudah harian, gawian hari-hari sudah mun urang, Ahmad Zaruk ngarannya. Beliau ini ahli. Dan ujar sidin telah diisyaratkan oleh setengah daripada syekh kami, ujar sidin, atas membaca doa ini tadi atau munajat ini tadi di waktu sahur. Maka kulihatlah baginya, maka kalihatlah baginya dengan beberapa berkat, melainkan bahwa adalah ia mewajibakan bagi nang mambaca dengan sukacita, tiada dapat ia memiliki akan dirinya serta pada hari-harinya. Sidin siapa maamalkan, ujar Imam Jaruk pulang. Waktunya, waktu sahur. Waktu sahur itu sebelum ajan subuh. Jadi masuk waktu nang ngaran sahur itu waktunya sebelum imsak. Siapa bacanya ini, sidin dibari rahasia, diandaki rahasia, ilmu rahasia di dalam hati urang ini. Itu ilmu rahasia nang ajaib-ajaib, nang kada diajarakan di mana-mana, nang kada ada di kitab dan kada ada di mana-mana. Nah, tapi urang tadi munajatnya ini aja ada sanad dan ijazah. Kalau kita sekadar kitab, jadi sekadar membaca. Kanapa membaca? Bang, mun handak sanad ijazah, nah, ada wahini hidup Syukri Unmusi. Tapi mun ka situ, siap-siap ikam. Suruh urang bulik. Kenapanya? Maka itu pang. Kaya itu. Wudunya, bahyangnya, cara bersih najisnya, takun sidin. Kanapa jar? Handak maambil ijazah ini, handak anu, ya, sanad aja, ijazah maamalakan munajat Ibnu Athaillah Al-Askandari. Baca pang jar sidin dulu ka munajatnya, musti ikam mambaca. Allahumma ala, ala, ala. Bulik langsung am. Bulik jar sidin. Hah, itu belum ada takun nih. Belum lagi baca pulang. Allahumma anu dullana. Kenapa jar sidin? Huruf anu to, to didomahi, dullana, itu dal jar sidin. Bulik jua madahkan. Baik dipadahkan badahulu. Urang saikung haja hidup lagi. Nang mingkuti nang kawa. Makanya sidin tu salah satu kalabihan si Assalamualaikum. Daripada selain pada barakat belajar, barakat nuntut ilmu, kelihatan sidin tuh barakat daripada barakat nuntut ilmu, barakat hormat lawan paguruan, barakat doa-doa gurunya, dan barakat kalakuan baik sidin, dan salah satunya daripada barakat maamalakan mambaca munajat Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Iskandari. Satu, sidin diberi kasyaf. Itu dibari, bukan dicari. Kasyafnya ada dua sidin dapat. Kasyaf hissi dan kasyaf maknawi. Balum lagi nang lah, nang kasyaf cagat talinga. Cagat talinga. Punya wajib bujuri dulu. Kami bujur-bujur. Kada usah nang ka atas itu kada, oh. Kada usah, gawiannya sorang aja nah, baudu ni bujur kada. Baudu ni bujur kada, sambahyang sorang ni bujur kada, bacaan Quran sorang ni bujur kada. Itu aja nang dihimati mun sorang. Itu pulang, ni aku ni bakamih tadi, ni baudu, sah kada sambahyangku. Kaitu lah banyak. Nah, handak mangatahui sah kadanya, ya belajar. Belajar itu gin dulu. Balum bujur. Ini salah satu kehebatan sidin. Karena nang lima macam tadi kalau barakat baik doa guru, guru doanya, belajar dan lain sebagainya, selain pada rajin dan giat, sidin amun teh bagi lah. Nah, itu. Ini kehebatan sidin itu kalau baca kitab tuh 3 hari 3 malam tahan. Baca kitab tuh tahan. Dan bacaan sidin itu, nah, kaya urang baca Quran tuh, apabila wisol, wisol, kada mau kena wakaf, kena wisol, kena wakaf, kena wisol, kena wakaf, kena wisol. Contoh, alhamdulillah rabbil alamin, wakaf lah. Ar-Rahmanir Rahim, wakaf lah nah. Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Nah, nah, ini hidup lah, wisol lah nah. Kada sidin, kalau sidin tuh apabila wisol, wisol bacaannya kitabnya tuh. Dan baca kitab wani babalik, babalik gitu. Babalik kitab sudah sidin baca. Kalau masalah baca macam-macam aja nih pengalamannya. Kalau baca lah, nah, tahu kan banyak. Ya baca buhannya mendangar kasyaf cagat talinga. Sorang mama kan kalau kasapian jadi sapi mamuk ah. Kenapa jadi mamuk? Karena kau nyandang. Nah, ada aja belum bu. Memanjat. Nah, jadi kalau sanad ijazahnya, kalau Ibn Athaillah Al-Iskandari kasah, ada sidin. Kenapa? Karena sidin masih hidup, nang tuha masih hidup, menghormat, diambil nang itu, tuha ambil. Tapi mengambil tadi ya ada syaratnya. Tapi sidin urang kasyaf tadi. Ini tahu lo kita, tahu aja sidin. Ada nang urang handak maambil, guru, assalamualaikum. Ulun ambil barakah, guru, handak maambil ijazah ini doa pian. Eh, sini, sini. Ikam kan baca, aku kan baca, ada jua sidin kaya itu. Sidin maitihi urang nih luar dalam bujur. Atau dia aja sidin luarnya sudah bujur 100 persen. Tahu ilmu luar, maamalakan pulang, kaya baudu, tahu nang batalakan najis, tahu kana apabila kana ini ditambah, apabila kana ini, kana ini, dan dalam keadaan baudu, dan inya cara mambarasihnya kaya ini, bujur sudah, sidin tu tahu. Kada salah manakuni lah. Lagi. Lagi. Tapi bila kita, nah, ikam siapa sidin? Nah, ya. Masih kada, masih apabila jar sidin ikam siapa, berarti sidin kada malihat dua kita panjanak sidin siapa lagi kita lah. Nampak lagi nanti. Itu Ibn Athaillah Al-Iskandar. Iskandari. Jadi munajatnya ini dibaca. Nah, artinya tuh malam atau malam tuh sahur bisa aja masuk dari waktu tahajud bisa. Artinya tuh ya, jam seperempat, sepertiga, sepertiga akhir, jam 3 ke bawah gitu. Jam 3 ke bawah, 3.45, jam 3.43, 4. Itu tuh. Tapi apabila kurang itu, bujur, paling uyuh banar luarnya dulu nunggu. Bujur entah, amun balum bujur, maulah Tuhan mambari, aku batakun. Tuhan Maha Bersih. Tuhan Maha Alim. Allah alim, Allah bersih. Maulah Tuhan mambari kita, Tuhan ni Maha Alim mambari kita ilmu. Tapi kita kada belajar, dibari urang. Kada, jalannya kada ada. Biar ikam membaca, madahan dulu aja. Atau ikam membaca jua, ikam belajar, ikam membaca. Tapi ikam masalah mambarsihi najis, kadada belajar. Arti kada belajar tu ikam tagawi tarus, parasa ikam sembahyang bujur. Kalau tak, parasa ikam kadada najis, padahal nang ikam gawi hari-hari najis tarus. Ikam baca, Tuhan Maha Suci. Ikam nang manarima hadas atau kada suci luarnya. Maulah mambari nang barasih, mambari nang kada barasih. Kada mau. Kada mau. Jadi intinya apa? Nang ampun ikam nang wajib dahulu dibujur. Bujuri. Tahu tak? Nah, itu. Pun ikam dulu bujuri, bujur-bujur di luar. Jadi, cuma nang luar ini tadi, ya, tadi rukun Islam tadi, bawudu, harus ada gurunya, mambarasihi najis, kayapa caranya, apabila kaya ini apa hukumnya, kaya ini apa hukumnya, wajib tahu. Dan selain pada tahu, bisa mananggulangi, mananggulanginya tahu karena mun sakadar belajar aja, bawudu kaya ini, kaya ini, dah luput nyata. Musiah anak kaya ini, sebelum ikam bawudu, ikam bakamih. Ya Allah, banyak bakamih, umpama. Itu, karena ikam bakamih badiri, umpama, atau baduduk, kada darasan, taparancing ka sana kamari, kada takbir, umpama. Walaupun pada sangka-sangka, kada yakin, kada malihat, nah, tapi sangka-sangka. Nah, makanya bedanya ada. Malihatkah, apabila malihat, ini ngarannya yakin. Apabila sangka-sangka tapi kada malihat, ini zon, atau kada malihat jua tapi rasa-rasa tapi kada sangka-sangka, waham 25% aja. Kalau syak, kalau zon 50, kalau zon 75, kalau syak 50, kalau waham 25. Nah, ini harus paham. Kada paham di sini. Ya, nang najis aja nang dibawa. Bawa. Kada usah ngalih. Ujar Rasulullah, urang paling banyak diazab dalam kubur masalah, bukan masalah sembahyang, tapi masalah bakamih kada ti, atau bakamih mambawa, atau sembahyang mambawa najis. Mana masalah itu mambarasihi najis kada bujur, bawudunya pulang kada bujur. Parai. Ya, wajib mengetahui dan menanggulangi sorangan. Selain belajar, sorang tahu aja kawa memakai. Mun sakadar belajar, kada bulik, kada belajar, bulik, kada belajar, bulik. Nanti babila nanti. Sedangkan sorang bisa bakamih, bisa beol, kaya apa sorang mananggulangi? Nang ditanggulangi ini gasan diri sendiri. Kadanya gasan urang kalo nanta. Ikam bakamih masing-masing lah. Nah, jakanya nang saikung aja belajar, nang lain kada usah belajar. Ini kan fardu ain, menuntut dosa. Makanya ujar Rasulullah tu bujur. Mun kita tahu mitihi kehidupan dunia ni nah, urang kada tinggal waktu belajar. balajar kasana kamari, ilmunya kasana kamari, wudunya bujur, gurunya ada. Tapi mah mati diajab malaikat. Masalahnya apa? Imbah ditakuni malaikat, setiap baibadah mambawa najis. Nah, bawudu sudah. Kira tadi nang dimaksud bawudu tu, bawudu, bawudu ai. Maulah sebelum bawudu nah itu, bawudu ini artinya mansucikan diri. Kalau nang mansucikan najis kan ada jua. Itu aja itu belum bujur. Bujur banar. Kita lihat. Ujar sidin, Allahumma dallana bika alaika warzuqni minan nabati inda wujudika ma aqwana bihi muta'addiban baina yadaika. Ya Allah, ya Tuhanku, dallana, ingatkanlah, tunjukkanlah kepadaku, bika, dengan sebab sampian, alaika, dan atas bantuan sampian. Anu Allah terus nah. Seorang ilmunya, tauhidnya kadada, ilmu hatinya kadada, kamana malariakan? Parai. Lalu nang ada timbul aku nang badoa, aku nang badoa, nang badoa. Kan badoa aja sombong. Badoa pulang, hurufnya pulang kada bujur. Sudah sombong, sudah kada bujur, kada bujur, sombong pulang. Kaya apa ya? Kaya apa aja? Sangkut banar itu lah. Sangkut. Hah? Allahumma, ada orang Allahumma, ada tasdidnya kan, Allahumma bunyi ha, kaya apa bunyi lam, kaya apa bunyi mim, kaya apa bunyi dal, kaya apa bunyi lam, kaya apa nunnya ada situ, tasdidnya ada. Itu sekadar bacaan huruf mahu. Allahumma dallani atau dullani bika alaika warzuqni minan nabati inda wujudika ma aqwana bihi muta'addiban baina yadaika. Allahumma, ya Allah, dallana, dullana, dullani atau dallani, tunjukkanlah kepadaku, bika, tunjukakan oleh sampian, sampian nang mambari patunjuk, tunjukakan ulun, bika, nang mambantu pian jua, alaika, nang kawa manggat ulun kawa bagarak, pian jua nang mambantu. Tiga kalimatnya itu ulang bulik ka situ, taulang bulik situ aja kalimatnya. Warzuqni, barilah ulun rajaki, nang mambari pian jua. Wah, minan nabati, dari berbagai macam rajaki nang dari asal tumbuh-tumbuhan. Inda wujudika, bahwasanya di mana ada tumbuh-tumbuhan, di situ ada sampian. Artinya mun nang kaya ini kadada kalaparan. Kadada kalaparan. Coba di mana ada, daripada di mana ada tumbuh-tumbuhan, di situ ada tuh. Ma aqwana, daripada adanya sampian. Ma aqwana, daripada alam ini tadi, atau daripada sesuatu yang baharu ini, bihi, dengan adanya sampian tadi, muta'addiban, sebagai adab, hal keadaannya baadab baina yadaika. Artinya ulun tahu ai Tuhan ai nang mambari rajaki ini pian, tapi amunnya ulun kadada baisi sabab, mun kadada basabab, berarti ulun kada baadab. Jadi barilah ulun sabab. Muta'addiban, sebagai adabnya. Ya, ada nang bagawi, nah, di sini pecah, keluar dari sini, keluar dari bacaan itu ada dua kadudukan. Satu kadudukan tajrid, satu kadudukan asbab. Asbab dan tajrid itu dua-duanya itu sekadar adab semata. Contoh, ikam bagawi, ikam bagawi. Bagawi ini makam asbab. Ikam bagawi, anak ikam kada bagawi. Kada bagawi. Lah. Nggih. Ikam bagawi, hasil dari gawian ikam sedikit banyak. Ada nang sedikit, ada nang banyak, sampai ka anak. Anak tadi makan tajrid. Kada bagawi. Kada bagawi. Atau ikam bini kada bagawi. Ini dua-duanya ini adab, sekadar adab semata. Semata. Jadi intinya kaya ini. Nang bagawi membantu nang kada bagawi. Adanya nang kada bagawi, sabab ada nang bagawi. Bagawi. Mun bagawi barataan, kadada makam tajrid. Jadi di mana ada lapangan gawian? Batakun. Ada aja habis gawian sudah. Banyak nang manganggur kalo. Banyak, nggih. Handak mencari gawian, gawiannya kadada. Tajrid kelihatan. Asbab dan tajrid dua-duanya jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. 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 Bukannya urang nang bausaha itu kada parak lawan Tuhan, kada. Tajrid ini urang baparak lawan Tuhan jua, urang asbab baparak lawan Tuhan jua. Jua. Contoh, ikam baibadah atau mahadap Tuhan atau baparak lawan Tuhan, kupiah nukar kada? Nukar. Cari duitnya kada? Cari duit. Baju nukar kada? Telanjang. Duit nang di mana? Gawi. Gawi. Makam asbab. Malihat ikam amat lamak kada bakupiah. Amat kada bagawi, ikam tukar kada, Mat? Pasti dalam hati ini tagarak handak manukar. Nah. Kadanya amat minta tukaran, atau amat nang basuara, "Mak, tukarakan aku kupiah," kada. Kan ikam baparak lawan Allah, jadi asbab dan tajrid ini dua-duanya ini jalan manuju Allah, mamaraki Tuhan. Contoh, ikam asbab nukar kupiah duit surang, bacari, ya kalo? Nah, dengan kupiah apa menutup aurat, dengan kupiah kawa baibadah, dengan harta nang ikam asbab kawa baibadah, kawa ini, kawa macam-macam ibadah, baparak lawan Tuhan. Itu ikam melihat amat lamak, kada bakupiah. Amat tu kada daripada, "Eh, Mat, tukarakan aku," kada. Batangsa hatinya. Cuma hati ikam tabuka. Nah, itu. Nang mambukakan hati ikam tu siapa? Allah. Lalu ikam manukarakan kupiah lawan amat. Amat kada minta. Dibari inya kada manolak. Kada manolak. Manolak. Ikam tadi baparak lawan Tuhan melalui asbab. Asbabnya apa? Ya, nang baparak amat. Amat tadi pulang mahadap Tuhan, kada bamodal. Kada bamodal. Kada bagawi. Kupiahnya kawan. Bukan inya nang minta, tapi ikam nang mambari. Mun minta lain. Assalamualaikum. Minta sumbangan. Ah, lain. Nah, itu arti tajrid itu, itu. Jadi, asbab ini dan tajrid kada kawa dipisah. Antara anak lawan kuitan. Antara anak dua kuitan. Ikam cari duit ka anak lah. Manjulung ka anak. Tahu lah banyak anak bagawi lah. Nang bagawi pian kalo. Kadang-kadang menikmati nang di, nah, tahu. Nah, itu biasanya mata. Jadi dengan asbab ikam, ikam baparak dua Tuhan, iya nang tabuka hati mambari nyata. Itu asbab. Itu jalan ikam menghadap Tuhan. Si Amat ini tadi menghadap Tuhan, inya tajrid. Kada bausaha. Kada apa-apa. Baparak dua Tuhan jua inya. Ikam pang baparak dua Tuhan, asbabnya mana? Inya dengan kupiah. Itu pang jalan ikam sudah. Mun ikam mahadap Tuhan, kaya ini aja nah. Ikam mana khusyuk, berarti ikam hari-hari gawian dunia. Kawa lah khusyuk lah, batakun. Kawa. Mabaya Allahu Akbar. Kulit tatak tiga, 2 meter kali dua, setengah sinti kali dua, setengah meter kali dua, ya lah. Parai dah nih. Cuma dikarenakan ikam lawan si tajrid, tak tajrid. Sembahyang ikam nang kaini dimaapakan tuh. Tuhan. Karena ikam baparak lawan Tuhan malalui tajrid itu tadi. Tapi si tajrid ini kada minta. Minta. Timbul tabuka aja ikam. Timbul tabuka. Tabuka. Malihat tabuka. Ini ada jua nang hari-hari malihat kada tabuka kada. Napa aja kopian buang kah? Nang tahu nggak itu? Mana kopi ikam ya? Dibuang kah? Jangan. Kalau orang tabuka bedanya dari hati. Dari hati. Itu tajrid ngarannya. Tajrid ini kan khusus aja. Sedikit banyak tapi begawe. Gawenya makan guring. Bebasnya lah kisahnya. Padahal orang baamal, baamal. Jadi saking kuatnya baamal, kada ada lagi gawe. Bukan pangoler. Itu jangan pangoler mana begawe, kadanya pangoler pang. Ya sudah Tuhan maulah makam tajrid, makam asbab. Nah, asbab nang ini aja nah. Nang gawian, nang bagawi dunianya, habis gawiannya. Ikam kada percaya nah habis gawian. Itu nang pangangguran nang di PHK, PHK tu nah, ada gawiannya lah. Ada. Ada kalau untuk sementara dulu. Itu makam asbab. Jadi makam asbab ni otai dipilih Tuhan jua. Nang mana nang tabu? Adanya tajrid, adanya asbab karena ada tajrid. Ikam tu otai kanapa jadi bagawi karena ada tanggung jawab. Ada anak bini, contoh ya lah. Jakanya kada ada tanggungan mungkin bagawi lah. Ada. Ada apa lagi? Paling kurang gasan parut saurang. Kawa aja santai. Jadi makam tajrid itu kaya itu. Bukannya asbab ini salah, tajrid nang bujur, kada. Dua-duanya bujur. Dan dua-duanya ini kadudukan dua makom dengan dua makom berbeda, tapi dua-duanya menuju kepada Allah. Allah. Ada nang ini lawan harta, ada nang ini kadada harta, tapi dibantu oleh nang si asbab. Orang nang baibadah, tapi orang nang bacari, kuat bagawi. Dengan sabab inya bagawi itu supaya harga dirinya, supaya inya kada maminta-minta atau kada mauyuhakan orang lain. Turun pada rumah seperti orang jihad fisabilillah. Nah, itu kalau tah. Awak, jadi orang bagawi ini jangan takutan. Hijau kah awak, biru kah, kuning kah, jangan takutan. Magin bawarna awak ikam, magin tahormat di sisi Allah. Dengan satu catatan, ikam turun pada rumah atau bagawi itu karena Allah Ta'ala dan karena napakah keluarga, bukan karena nang lain. Atau nang lain gin. Ikam jadi bagawi kuat nih, bagawi kuat, bagawi gancang nih karena supaya ikam jangan maminta-minta. Apabila ikam niatannya bagawi, karena ikam bagawi ini hari-hari kuat, bagawi disuruh bagawi kuat, bagawi ini kuat, bagawi ini lancar, gancang, bagawi tah. Arti bagawi itu gancang, kuat nah. Kuat. Buat begawi tu gancang atau ya begawi behimat lah. Dengan niatan supaya ikam jangan minta-minta. Minta-minta. Minta. Keluar pada rumah itu sebagai orang jihad fisabilillah. Sabilillah. Jadi jangan gengsi kalau awak kuning, kuning awak atau hirang awak, jangan. Makin hirang itu makin bagus. Berarti harta yang dicari halal. Timbang-timbang awak putih kuning, tapi awak minta-minta aja. Lah. Iya. Pada ujar-ujar Nabi jua pang, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Bawah. Ujar ustaz, ustaz pang itu orang ceramah. Ujar orang ceramah. Ceramah. Putih kuning awak, tapi seumuran haur minta-minta aja. Untuk hidup hari-hari, gasan makan, gasan ini. Haur minta aja dua jamaah. Haur minta. Maka sudah tahu, tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Tahu nih. Tapi menyuruh urang harat. Tapi seorang kada akan maamalakan. Ada nentang bahari awak putih kuning, awak berasih. Tapi gawi minta-minta aja nah. Minta, minta umpama nah, kalau begawi, kalau ada begawi, begawi lain ada musibah beda. Ada begawi. Maandalakan minta-minta seumuran. Ciri orang wali itu satu aja, pamurah. As-sakhiyyu Habibullah walau kana jahilan. Ya kan? Al-bakhilu aduwwullah walau kana aliman. Ya lah. Itu cirinya. Ciri wali itu satu aja. Pamurah, misalnya. Pamurah itu macam-macam, pamurah duitnya, pamurah tenaganya, pamurah doanya, ya kalo? Iya. Pamurah nasihatnya, umpama diminta, mun kada maminta jangan manasihat. Berarti diri surang handak maju. Urang tu kada batakun nasihat, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, aduh, hai nana. Ada mau dipandiri sedikit, hadis, Al-Quran hadis takaluar. Nah, jadi nang mulia nang mana? Awak putih atau awak hirang? Nang mulia awak hirang. Inya mencari dunia, mencari nafkah untuk dirinya dan untuk keluarganya, dan inya kada meminta-minta. Turun pada rumah jihad fisabilillah, bulik dari rumah jihad fisabilillah, kada hari-hari. Timbang-timbang surban gonol. Minta-minta, awak putih, melihat urang hirang, ni ja hirang banar ni, jar, api neraka hidup-hidup, bamungulan manyambat urang. Sorang nang neraka hidup-hidup, minta aja. Surban dijual, bolang dijual, gamis dijual, 5.000 satu, 5.000 satu, jar Pak Haji. Dijual baju gamis. Kan nang gamis pang dijual, Pak Haji jual gamis. Cukup aja lah. Kena kupan urang aja. Biar nyublik pada ada murah kalau kada apa. Bapak aja nah, mudahan berkat dosa kita ibu bapak seluruh keluarga Allah Taala. Mudah-mudahan lagi hajat kita dunia akhirat Allah, mudah-mudahan hidup iman mati pun muslim, mudah-mudahan lagi di akhirat nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jatuh pada Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Faqana bidin amtal, faqana bidin amtal, faqana bidin amtal. Allahumma nawwir qulubana bi nurika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsi faqina abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.